Tan! Tan! Uy! Uy! Si Tan! Ay! Uwi ka na! Uwi! Ayaw tumingin eh. Itan! Hawakan mo ganyan, video mo. Itan! Wala ka pipindutin, ha? Matingnan mo siya. Itan! Itan! Uy! Shh! Uy! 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 Uwi na! Uwi! Uwi! Ha? Aya, sige, sige. Oh. Uwi na, uwi. Ha? Ha? Galit sa araw. Ha? Galit sa araw. Yan. Ha? Pinapainita. Baka maging negro. Ha? Ano? Ha? Ha? Pasyal-pasyal ka? Ha? O papasyal mami yan? Saan papasyal? Ha? Ha? Uy. Uy, ano ka ba? Para kang duling. Ha? Oh, tignan mo lola mo. Bye-bye. Bye-bye. Ay. Ay, nalangaw. Uy. Uy. Ganito lang yan, ma. Somewhere Masyadong mataas na ibaba mo konti. there, beneath up. Di akala nyo lang, kinakarga nga natin ng ganyan yan eh. Maya-maya, bababa na yan. Ajiga-jiga-jig. Mama, titignan ka, ma. Where you going, lady? Bye-bye. Where you going? Magugas ng bote. Ma, dala mo siyang dodo, ah. Eh, kakadodo lang yun. Ay, kakadodo mo lang pala eh. Bye-bye. Babay daw, ma. Naabol ka tingin, oh. Internet na tayo, ha? Oh, baby. Akin siya. Somewhere out there. Wala tayong tugtog na bure. Bye-bye muna. Bye-bye. Akin siya. Oh. Yan. Oh, see that? Love para si Vicky. Bukan natin lagi sa araw. Gagalit yan. Ay, itsura di ba ipinta? Chik? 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 Ano, ha? Ano yung nasa mukha mo? Ha? Dali lang ba yan? Baka mo yung broadband natin. Papasok tayo sa loob. Going inside. Oops. Ayan. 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 Okay. We're inside na. Hello. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Dali, tingin dito. Somewhere over the rainbow, way up high. Gusto mo na mahiga? Oops. O yan, nakalay down ka na. Sleep ka na. I-sleep na yan, bebe yan. Huh? Ayan ang batang 3 months old na hindi ko maintindihan kung gaano kabigat. Ito na ang kanyang feet. See that? Star! Always star. Oops, tignan niyo yung t-shirt niyan. Naka-ano yan? Cabo San Lucas. Jig. Ano? Ha? Sleep na? Ayaw pa? Ayaw pa sleep yan? Ha? Don't wanna sleep yet? Ha? Bye-bye. Bye-bye.